Vizit zordi? Be, mo tre satisfe pou lansman sa nouvo scheme ki nou pe fer la. Nou vinn kot lafami Guerroy dan Chamonix. E se enn scheme ki nou pe donn boukou lespwar ladan, hein. Li kwa? Li enn kit ki nou pe met kot sak dimoun. Se enn program ki ti deza ena, me nou anvi reschedule li enn tigit, sanz li, reshape li. La, ena 2 kilowat ki nou instale, CEB finn instale kot sa fami la isi. Sa 2 kilowat la, li met so bann pano lao. Sa 2 kilowat la, li pou donn li kouran lor 20 an. Savedir se enn kontra de 20 an ki misie Guerroy e so bann fami pe gagne avek CEB pou donn li kouran gratwitman. Savedir nou kapav dir, enn grosso modo, enn 500, otour 500 roupi tou le mwa lor so faktir elektrisite, sa misie la pou ekonomize lor 20 an. Aster la, la pri kouran, sa pri la, li 500 roupi. Si pri kouran, dan lavenir, arive monte enn zour, be, biensir, sa kou la, savedir li pou trouve li pe gagn plis. Alor, ki nou pe fer? Nou pe lans enn kanpagn pou 2000 kit. Savedir 2000 fami, dan kelke tan la, bizin fini ekip sa lor zot lakaz, lor zot twa. Nou le vinn kouma lil de La Réunion. Kot kan ou pase, ou al lil de La Réunion, preske lor sak 10 lakaz, set, wit ena enn kit fotovoltaik lor zot lakaz. Savedir enn parti kouran, zot konsomasion, zot servi. Enn parti, biensir, parski li pa sifizaman gran pou ki zot kapav gagn tou lotonomi bizin. Alor, 2000 kit, nou pe instal apepre enn santenn par mwa, nou pe seye enn santenn par mwa. Savedir, kouma ou fer ou anrezistreman, CEB pou avoy enn lekip vinn fer enn survey, survey, kouma survey korek. CEB pou fer instalasion. Ler fini fer instalasion, li konekte ou. Ler li fini konekte ou, ou koumans gagn kouran selon bann soz teknik, kouma zot pe dir la. Alor, sa ki nou pe fer, se ki enn bel lespwar ladan. Nou bizin, kot inn arive la azordi la, nou bizin zwe lor lenerzi renouvlab. E pa krwar parski enn ti proze, li izole, nou dir li pa konte. Non, li konte. Sak gout dlo dan sa losean la konte la, pou nou kapav ariv sa ki nou dir enn lefisians enerzetik. Samem solision la, la, lefisians enerzetik. Savedir, sak dimoun prodwir so prop konsomasion, bann lizinn pou li, e sa, se bann proze rezidansiel. Nou ena osi bann mem tip de proze pou bann sosiete reliziez ki zot osi, nou ena enn scheme pou zot. Zot kapav fer demann, savedir rezidansiel pou ena 2000 la dan enn laps de tan 2 an. 2 an la, savedir apartir de mintnan, tou le mwa nou pe met 100 lor sak lakaz. Maximum nou pe, anfin, sa ki nou pe kapav fer, hein, 100 lor sak lakaz dan Moris. Savedir, lor 2 an, nou pe ena apepre 2000, nou pou eseye, nou ena 2000 dan enn premie tan. Bann body, religious body osi, parey, nou pou mete. Hein? Alor, bann kor relizie. Alor, osi, sa se, mo kapav dir, le peti proze. Me li vinn dan nou plan de proze mwayin term e long term, de gro proze. Par exanp, pou ena bann pano soler lor Tamarind Falls la, ou pou trouve, li pou sorti la. Savedir nou pou met bann pano soler lor Tamarind Falls otour de 15 a 20 megawat. Nou pou met bann pano soler lor bann terin agrivoltaik. Savedir, dimoun plante leti, pomdeter, me selman pano voltaik lor terin la. Nou pa sanz natir terin la. Nou pou vinn osi avek bann proze, bann de 10 megawat, 10 fwa 10 megawat solar pou bann konpagni ki kontan fer sa. E nou pou vinn avek bann gro proze osi. 3 fwa 40 megawat pou le sekter agrikol. Donk, ou realize, savedir la. Sa, se le lansman de sa kanpagn ki pe vini la, la. Li pou pran plizier lane, me nou oblize koumans li. Parski nou ena retar 10 an, mo pa pou retourn lor la. Sa retar 10 an nou ena la, zordi, tigin, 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 mwa, mo anvi akselere le soz. CEB dir mwa, li pou pran, pou met 2000 kit, li pou pran 2 an. Nou pou asize, nou pou gete si nou kapav akselere le soz ankor. Kan ou an sitiasion dirzans, ou bizin kapav akselere. Si nou gete si li kapav vinn dan 1 an edmi, si li kapav vinn enn tigit avan, e si nou kapav lans enn nouvo proze avan ki sa 2 an la pran fin. Fode pa nou atann kan 2 an finn pran fin, lerla pou rekoumans enn lot sik, pa fini. Non. Parski sa misie la, li'nn fer enn demann an 2023. Ou realize, an 2023, li pe konekte an 2025. 2 an. Alor ki pandan 2 an, Ou realize konbien ou ti kapav inn ekonomiz boukou. Donk, mwa, mo pa tro partizan sa zistwar. Kan enn fini, lerla lot pran. Non, mwa, mo le ki lesoz akselere. Dan tou mezir, ki li agrivoltaik, ki li PV solar farm lor Tamarind Falls, ki li bann proze parey, bizin akselere. Nou bizin vinn kouma La Réunion. Lil de La Réunion ena enn satirasion lenerzi renouvlab lor so twa. Donk, li inportan ki nou ena enn bouke enerzetik, savedir rezidansiel, indistriel, agrikol, tou dimoun bizin kapav mete lor zot. Mwa, mo pe pans pou met kot mwa la, mo pe reflesi, mwa isi, mo bizin donn lexanp antan ke minis. Mwa isi, mo pe panse, bizin kapav, mo bizin rod kikenn, mo aste bann pano, mo mete mwa osi, parski bizin donn lexanp. E mwa, mo lespwar, se ki la, mo pase dan bann landrwa, sak dimoun, sak fami, 2 kilowat, 2 kilowat, 2 kilowat, 2 kilowat, li fer boukou. E ki li fer? Li bes presion lor rezo. Parski sa lete ki pou vini la, pou enn lete difisil. Donk, mo felisit sa misie la, hein, pou sa demann li fer la, hein. Get enn dimoun, ou vinn kot misie la. Misie la, isi, dan landrwa li reste, li'nn reflesi ki li bizin met sa bann pano la, lor so lakaz, hein. Li'nn reflesi lwin, se bann dimoun ki ena vizion. Alor, li inportan nou gagn bann Morisien. Mwa, mo lapel se bann Morisien, pran lavantaz de sa. Pran lavantaz de sa bann fasilite. E misie la kapav temwagne. Tou gratwi la. La gratuite des choses inportan. Sa gratwi, sa gratwi, sa gratwi. Linstalasion gratwi, misie la pe dir la, ou pou interview li, aler li pou dir la. Pano lor so lakaz gratwi. E tou le mwa, li pou gagn kouran gratwi ki tir lor so bil elektrisite. Mo sipoze ou ena enn kestion. E maintenance, c'est toujours assuré. Exactement. La osi gratwi. Alor, maintenance gratwi, CEB pou ena laresponsabilite pou ki li vinn fer lamaintenans, vinn netway pano, vinn get pano. Se sa osi dan so vokasion sa, parski li dan lintere CEB ki, la kot nou ete, ki maximum dimoun ena maximum pano lor zot lakaz pou bes lapresion, parski CEB dan limem, li pou li kapav fourni lademann kot li ete. Get chairman CEB avek mwa, bann direkter CEB ki la, pa pou kapav fourni. Donk, li inportan ki nou gagn bann dimoun ki otonom an enerzi, ena enn otonomi enerzetik. Zot mem, enn parti, mo pa dir tou, me enn parti dimwin, pou li. Savedir sa misie la, li pou ekonomize tou le mwa, ou realize, dan enn an, li'nn ariv 6000, dan 20 an, li'nn ariv apepre 120 000 roupi, ki li'nn ekonomize, li kapav fer kiksoz. Anmemtan, se lenerzi prop. Anmemtan, soley la, kouma li dir limem, soley la, kouma leve lor so lakaz la, soley la, la, gratwi sa. Nou pran avantaz de sa. Donk, mo felisit sa misie la, mo felisit lekip CEB ar sa proze la. Donk, le proze est ouvert, mo invit lapopilasion pran avantaz de sa e anrezistre zot o nivo di CEB. Si inpe lour anrezistreman, nou pou sanz li. Mo pa kontan tro bann anrezistreman ki, kouma dir, lour pou bizin fatig dimoun la avek enn bann kiksoz ki li mem li sove, li degoute, li ale. Non, bizin fasilit lesoz, fasilit lanrezistreman. Pou ki dimoun la, mem lor so lakaz, li kapav, depi lor so laptop, li kapav anrezistre, e ninport ki biro CEB, li al pey kas, li kapav anrezistre, fasil. Tou dimoun dan tou nivo sosial bizin parti prenan dan sa kanpagn la. Gro, peti, mwayin, tou dimoun dan klas sosial bizin parti prenan dan sa kanpagn la.